Oke Kibo gengs, hari ini kita kedatangan mobil Proton. Dia repair bumper depannya ya, karena udah lecet-lecet. Nah, di sisi kanan kita juga ada APV, masih proses pengecatan ya. Ini baru lapis pertama nih. Nanti kita bakal spill hasil akhirnya. Nah, ini juga ada Innova pasang body kit dan juga repair ya. Nah ya, ini Civic dia pasang spoiler. Di sana juga sama spoiler ya. Buat kalian yang mau modif mobil, langsung aja ke Body Kit Bogor.